asawa, ambot na hi ngain. Kanina pa kat pagpinamiling, nga ada pigsurog wa iya. Kanina pa pagpinamiling, waray pilaag. Upayan man gud niya. Tatapos ako ini. Maaram ka, nahidlaw ka imo. Pero kay nag-iniha pa makit na pagwinurukit nak asawa kay ba, dudo kita sabtan na, sundan ako. Anak ngani huna na diri ka na makadi kay kanina pa dinhi. Ginugutom ka na pa gud, ano? Ginugutom na pa gud ako. Ano man it im karuyag kaunon? Kung pwede, imo na la. Ano daw la niyan? Ba, manggad kita labyan. Asya ba? Sige, sige. Napag-arangay niyo nga ada ngay-an kala. Dida, ay, asya init angay ha iyo. Angay ha iyo, kay kamo ngay ada la ngay-an kamo dida. Di ka magkaupayan niyo, baho. Pahayo ka man. Iginagbabal mo pa ako, ha?